Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, destinasi wisata Taman Ayun, Desa Mengwi, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung, mawali akeh karauhin krama ritatkala Kuningan. Yening selehin ring lapangan, jaba sisi wiadin jaba tengah pura sampun kakosekin para pangunjung. Lianan punika akeh taler krama sane malancaran ring pasar sane magenah ring sisi kelod Pura Taman Ayun. Risampun pandemi nglimbak tur penedunan pawatesan COVID-19, krama sampun prasida mawali nglaksanayang Rahina Manis Kuningan antuk malancaran ka genah wisata makadi ring Pura Taman Ayun. Anut seseleh ring lapangan, akeh pangunjung ngosekin jaba sisi Pura Taman Ayun, sinambi klangen miarsayang pakantenan genah irika. Akeh krama sane rauh saking krama lokal tur wenten sane rauh saking wisatawan asing. Petugas loket, Made Gitarini maosang kawentenan pangunjung ritatkala Kuningan, inggihan wisatawan asing dewasa wenten 211 diri, raris ring Umanis Kuningan kantos rahina tengai kantos 96 diri. Selanturnyane, pangrauh wisatawan domestik ritatkala Kuningan wenten 320, saha ring Manis Kuningan kantos galah tengai wenten 224 diri. Asapunika taler, pangunjung sakadi Made Arjana saking Banjar Angkeb Canging Gulingan, Aditya miwah Ni Putu Sintia Dewi saking Banjar Cemenggon Penarungan maosang, pangrauhipun ka Taman Ayun antuk miarsayang pakantenan Pura Taman Ayun risampun sue kawatesin santukan pandemi. Objek wisata bagus, ajak anak-anak ya bagus, luas pemandangannya. Nah, duduk-duduk di padang. Karena tempat wisatanya bagus, bagus untuk dilihat. Nyaman juga. Nyaman. Bersih juga. Lama kita diam di rumah, sekarang kita Manis Kuningan, kita melalui ke Taman Ayun menikmati pemandangan yang indah. Tios ring jaba tengah Pura Taman Ayun raris ring jaba sisi, taler kasuguhang pasar kaget sane ngadol makudang-kudang soroh dagangan, sinambi pangunjung sida miarsayang sesolahan barong bangkung sane kantun nglawang. Indrawan, Bali TV.